Bonswar e bienveni pou nou dernie tet-a-tet pou sa lane e nou terminn li lor enn not pozitiv. Koman eski ou devret pe rantre dan nouvel an 2022? E pou ed nou fer sa ozordi, enn tre gran plezir pou mwa akeyir dan studio nou invite, sa se Madam Sheila Mohideen, dan so kapasite koman direkter Linstiti Guy Morel. Madam Mohideen, bonswar e bienveni dan tet-a-tet. Enn plezir pou ena ou lor plato. Bonswar, Patsy, e mersi pou donn mwa sa loportinite pou mwa et avek ou la aswar. Zisteman, akoz li inportan ki nou terminn lor enn not pozitiv, parey mo dir, letan lane pe fini, boukou dimoun i profite pou zot fer refleksion, fer enn kont randi ki'nn arive dan zot lavi, take stock, parey nou dir, zisteman pou zot kapav rantre lor enn nouvo paz le 1 zanvie. Akoz li inportan ki nou fer sa kont randi personel? Si mo pe pran enn tipe lane 2021, mo krwar pou boukou dimoun, zot inn apel li enn lane ki difisil. Lamazorite dimoun ki ou pe koz avek, zot pe dir ou 2021 inn difisil. If anything, ena dimoun pe dir inn pli difisil ki 2020. Savedir ki lamazorite dimoun pe focus enn kantite lor bann difikilte ki nou'nn gagne 2021. Vre, inn ena boukou difikilte dan lane 21, me selman mo krwar li letan pou nou osi reflesi ki dan lane 21, ena boukou kiksoz osi pozitiv ki'nn arive. E petet la, li letan pou nou regard enn tipe lekel sa bann kiksoz pozitiv, ok? Ena dimoun, par exanp, lasante inn tre bon pandan lane, lavi fami inn tre bon, zot inn reste dan lanplwa, zot inn kapav respir ler, zot inn kapav kontign la avek zot zanfan. So, ena enn kantite kiksoz pozitiv ki'nn arive dan sa lane ki nou kapav reflesi lor la. E osi petet, mo ti a dir, anou fer sa enn nouvo habit as well, ki nou pa zis esper lafin lane pou nou fer sa assessment, sa kont randi, me li enn kiksoz ki nou kapav fer tanzantan pou nou dir, be, vre, ena kiksoz ki pe arive dan mo lavi ki pa neseserman sa ki mo swete, me selman, what about bann kiksoz dan mo lavi ki pozitiv? Sa ki nou apel nou bann blessing. E si nou asize, nou focus enn tipe lor blessing ki nou ena dan nou lavi, anfin nou pou vwar ou ena plis ki sa ki ou napa, e sa i a ed ou petet ki ou kapav maintain enn bon balans dan ou lavi toulezour. Zisteman, bann sanzman, ki manier li ete enn tipe? Letan ou get enn tipe bann konportman, ki manier li ete an zeneral? Ou kone, sanzman inn vinn enn buzzword, en? Tou dimoun pe koz sanzman, ok? Nou pe expecte sanzman, me selman kiksoz kekfwa ki nou pa pe fer ase, se mwa koman individi, ki manier mo vwar sanzman, ki manier mo embrace sanzman, e pou ena sanzman, eski mwa mo pare mwa mem, mwa pou mwa sanzman, personelman? So, sanzman, li pou arive touletan, ok? Nou pa pou kapav, li enn fenomenn lavi. Nou pa pou kapav anpes sanzman arive, e se akoz sa ki nou, nou bizin toultan pe rod fason pou nou adapte avek bann sanzman ki pe arive. E pou nou kapav adapte avek sanzman ki pe arive, fode nou mem kouma bann individi, nou kapav sanze. Ok? E often, ou dir avek dimoun, you know, you need to be the change that you want to see. So, inn enn lane ki, depi lane pase, sa lane, tou lazourne nou tann dimoun koz sanzman, sanzman, me petet, eski sanzman enough? Eski nou pa pe petet regard enn tipe sa bann transformasion personel ki nou devret fer, e letan nou pas dan sa bann transformasion personel, e mo asire ki dan nou lavi, nou ava vwar bann sanzman pozitif, e sa i ava amenn sanzman osi pou sosiete ki nou ti a kontan vwar. Ena kiksoz interesan ki letan enn dimoun pe viv so lavi, ki nou le, ki nou, enn lavi sinp, parey nou dir. Ena dimoun ki pou dir, ou kone, mo le enn ta kiksoz, enn ta materyel. Ena dimoun pou dir, me mo ena mwins lekipman, minimalizm, parey nou dir. Me selman, nou kone, nou met latansion lor gro lakaz, gro loto, plis larzan, ki par la, i fer li konplike. Ki nou devret pe gete, ki nou devret pe gete? Ena sa mo ki nou apel sikse, Patsy, en? Ki savedir sikse? E letan ou pou koz avek boukou dimoun dan sosiete Sesel, letan ou pe demande kwa ki sikse i vedir pou ou, zot pe regard bann dimoun ki dan enn gro loto, ki kapav al vakans de fwa par lane, ki travel the first class, ki ena enn gro pozision. E petet, indirekteman, sa i enn kiksoz ki manier nou sistem ledikasion ete ki fer nou vwar sa, non? Akoz letan ou al lekol, bien a enn zenn az, letan ou koumans akademikman doue, ou koumans gagn label kouma successful. E paran osi, letan zot zanfan i amenn enn zoli report dan lakour, zot tir portre, zot met lor Facebook pou fer tou dimoun kone pou dir zot zanfan i successful. So, indirekteman, sa ki nou apel sa, nou apel li hidden curriculum, non? Ou pe koumans bien boner dir avek ou zanfan, si ou fer bien akademikman, si ou ena gro isi, si ou ena gro laba, ou successful. Prezan nou pa focus lor bann lezot kiksoz ki kekfwa pou lezot dimoun, i ena lezot fakter ki pou zot i sikse. Pou et happy dan lavi, par exanp, pou dimoun, sa i successful. So, enn dimoun kekfwa li pa ti a kontan vinn enn CEO, enn gro pozision, e so pozision pou li gro, dan lesans ki ti anvi vinn enn bon plonber, ti a kontan vinn enn bon mason, ti a kontan vinn enn bon peser, e enn bonpe paran, pa, mo krwar, letan zanfan pou al kot zot pou dir, be mami, mwa letan mo gran, mo ti a kontan vinn enn bon peser. Nou kapav dekouraz nou zanfan, non? Nou tou nou anvi nou zanfan vinn avoka, vinn dokter, vinn sa bann kalite pozision. E akoz ki manier sosiete inn kondisionn nou. E prezan, ki nou fer? Nou compete ek kamarad. E lekol osi ki fer nou compete ek kamarad, non? Pa tro koumsa, me selman pou enn bonpe letan, ou dan A, ou dan B, ou dan C, e zot sanze, zot dir one, two, three, ankor, kanmem nou pe dir, sakenn i ena so kalite, abilite, me selman lekol, actually, i koumans label ou malin, bet, successful, not successful, depi boner, e letan ou grandi avek sa, se sa ki fer ki prezan ou vwar boukou dimoun i tay deryer kiksoz materyalistik. I tay deryer kiksoz materyalistik e se akoz inn internalize sa e i krwar fodre i ena sa pou li successful dan lavi. E mo krwar sa i enn kiksoz ki mwa, ek boukou paran ki mo koz avek, mo dir, rod dan ou zanfan. Rod kwa ki i bon ladan. E lekol ena de ler i pou bien fer, e i pa bizin pe compete avek lezot, i bizin pe compete ek so lekor to be the best that he or she can be. E si i pe fer sa lekol, kekfwa i pa tro doue akademikman, i pa pe gagn sa bann 90%, i pe gagn li 60%, me sa son best, ou devret montre li pou dir ki this is your best. Me selman si i gagn 60%, sa pa son best, ki manier ou travay ek li pou montre li ki toultan ou pe sey rod ou best, ou compete avek ou lekor. E mwa, mo krwar se sa ki nou fer dan sosiete, ki nou montre dimoun ki define ou, kwa ki ou success. Ena boukou nou, nou pa bizin ena bann gro lakaz, bann gro loto pou nou happy. Si sa ki ou anvi, hein, pa ti ena dimoun pou li happy, i anvi son gro lakaz, i anvi pas dan first class. Si sa ki fer ou happy, go ahead, go after it. Me selman ou pa bizin ou krwar osi, se sa ki pou fer ou happy. Nou tou anou rode kwa ki fer mwa happy kouma individi. E letan ou kone kwa ki fer ou happy, go after your happiness. Don't go after other people's happiness. Li interesan ou dir sa, me selman, mo krwar li difisil pou boukou dimoun pou pa fer konpetision avek lezot dimoun. Koumsi pou nou sanz sa mindset, pou nou reste, pou dir, at the end of the day, konsern mwa. Kwa ki fer mwa kontan, ki kiksoz ki mo fer ki konsern mwa. Li enpe difisil. Ki manier nou pou dir dimoun, pou dir, be, pa focus lor bann kiksoz koumsa, focus lor ou lekor? Mo krwar pou koumanse, ou kone nou, at the Guy Morel Institute, nou fer training lor mindset. Ena boukou dimoun, ou mindset i kapav sanze, hein. Nou ena de kalite mindset, actually. Nou ena sa mindset ki nou apel enn fixed mindset. Apre, ena sa mindset ki nou apel enn growth mindset. Sa sistem ki nou ladan, often, i fer ou mindset fix, ou fixe lor zis enn kiksoz. Ou pa vwar ki learning i enn kiksoz ki happen every day, e letan ou pe learn every day, si ou kit ou mindset open, ou kapav sanze pou vinn sa ki ou anvi vini. E sa i fer ou kapav asize toulezour, sa ki nou apel li enn tipe reflective practice, kot ou reflect lor ou lekor, kwa ki ou pe fer, e kwa ki ou anvi vreman dan lavi. E ou arete focus lor lezot. Ou focus i vinn ou, kouma sa individi, ou fer enn assessment ki ou vwar pou dir, ou kone, nou ena enn kantite dimoun osi ki ena sa bann sintom ki nou apel perfectionist, ou kone. Sa osi, enn kiksoz ki sosiete ki met lor nou. Ou pa ena drwa fail lekol, non? Letan ou fail lekol, enn size, ou fail enn size, zot apel ou enn failure. Li pa dir ou, be Sheila vini, ou'nn fail matematik, ou kone, ou kapav vreman gagn label kouma enn failure. E sa i fer ki prezan nou aspire towards sa perfectionist dan nou lavi. Me selman, mwa, mo dir failure, ou'nn fail li la, lesson learned, e ki manier ou fer pli bien next time. E si ena de trwa kiksoz ki ou kapav sanze dan ou lavi, premierman, pou aksepte ki, as an individi, you are not perfect. Ena kiksoz ki ou pou fer bien, ena kiksoz ki ou pou fer mal. Napa enn dimoun ki perfect. Hein? Prezan, si ou pe fer sa refleksion toulezour, pou rode kwa ki ou fer bien, pou ou kontign fer, e kwa ki ou fer mal, pou ou aranze, e la ki ou travay lor ou lekor, e ou arete compete ek dimoun. Akoz ou vwar ou kouma individi pe grandi, pe grow, e pe vinn sa individi ki ou anvi vini. Ok? Dan lamer, ena enn milion pwason. Pa nou tou ki bizin, ou kone, vinn parey. I parey dan sosiete. Nou tou nou unique dan nou own way, e ou bizin rod ou uniqueness e be the person that you want to be. Otherwise, si nou tou nou pe esey vinn parey, pou enn lemonn ki pou vreman boring. Enpe difisil, mo mazine, pou boukou dimoun selman pou fer sa diferans. Wi, i enpe konplike, me selman, parey mo pe dir ou, letan nou fer training ki often ki mo koumans fer, mo fer enpe sa bann training, mo assess, nou ena bann tool ki nou servi, nou assess ki kalite mindset ki ou ena. Ok. E si mo kone pou dir ou mindset i vreman fixed, la i ena serten travay ki nou kapav fer, e ena dimoun ki so mindset i growth, so i on the way pou li kapav embrace being sa dimoun ki li ti a kontan vini, e sa i enn lot travay ki nou fer. I pa happen overnight, hein. I enn travay ki ou bizin fer toulezour, e kouma individi, ena zour ki ou osi, ou mindset, ou pe dir, ou pe travay lor ou lekor, ki ou vwar, ou kone, ena bann lobstak ki tap ou, ki fer ou rekile enn tipe. Me selman si ou kone pou dir, mem si ou rekile dan ou progresion, ena de ler, ou bizin fer sa one step backward as well, three step backward pou evalie bann kiksoz ki ou pe fer dan ou lavi pou ou kapav kontign bouz devan. E all of that is part of ou journey towards ou personal growth. Savedir, si mo pe gagn konpran ou, boukou dimoun nou asosie ou sikse, si ou pe gagn enn gro pwin, ou pe gagn 100 lor 100, ou pe gagn 90%, letan nou gete dir, ah, sa dimoun li bon, akoz li pe gagn bann gro pwin. Wi. I pa devret leka, i pa neseserman leka. Ki manier nou ziz dimoun? Si ou enn dimoun ou al lekol, ou akademikman vreman doue, ou travay dir, e ou happy pou ou gagn ou bann 90, ou bann 100 lor 100, mo pa pou dir ki sa dimoun li pa successful. Bien sir, successful, li pe fer son sikse. Me ou ena dimoun ki al lekol, ki zot pa neseserman ena boukou lintere dan akademik, hein. Petet zot parkour li plito vokasionel, li plito profesionel. E letan sa i arive, si ou pe koumans label li boner, li pa successful, akoz li pa pe fer osi bien ki enn dimoun akademik, e ou pe indirekteman koumans fer li krwar ki li bizin compete avek sa dimoun ki akademik, se la li ki pa pou rode, what is my success? So, li pe sey rod sa success ki son kamarad pe gagne. Li pa pe rod son success pou li. Pou li. Savedir, sa dimoun li pa enn failure. Li pa enn failure, li. Nou kontan fer fot isi ki nou dir, si ou pa akademikman, then ou enn failure. Ou pa enn failure, ou zis sa, li pa ou don ki ou ena. Si ou don, enn don ki ou ti a kontan, par exanp, ou ti a kontan vinn enn bon planter, hein? E se sa ki ou ti a kontan al ladan, se sa ki ou fer. Ou kone, ou devlop ou pou ou vinn sa pli bon planter. E letan ou ena ou laferm, ou happy avek, e sa i ou sikse pou ou. So, mo krwar, e pa ti mwa, e kiksoz ki mo'nn vwar, ena paran ki pa realize pou dir, zot osi ed lekol pou zot label zot zanfan kouma failure. Ou kone, ou al lekol, misie dir koumsa, li ankor dan premie li, hein? Li al lekol, li dir, Be inn fail tou son, ok, inn fail son size matematik, par exanp, nou dir, inn fail matematik. E ou, letan ou vinn dan lakour, si ou pa careful, ou kapav, be, bann statement ki ou fer, petet li pe gagn enpe difikilte matematik. Ou koumans dir, letan ou gran, ou pa swazir enn louvraz ki ou pou bizin fer matematik. Ou pa kapav fer matematik, ou'nn fail dan matematik. E nou pa realize pou dir, sa li linformasion ki nou pe met dan sa bann young minds. Sa konpetision ki zot devret pe ena. I pe grandi avek sa, e si i met sa dan son lespri, se sa son mindset, i met enn blokaz vreman boner dan son lavi ki mwa, mo pa kapav fer matematik. Me selman samem sa dimoun, zame ou pou vol li enn 5 sou, i kont bien son larzan. Vedir, i ena sertin talan ki ena dan matematik, e zis ki manier petet ou pe label li boner. So, mwa, toultan, letan mo koz ek paran, mo dir, pa bizin met blokaz dan lavi zot zanfan. I fail enn size, i pa ve dir kouma i fail sa size, i pa kapav fer sa size. Ok? Kekfwa, laprantisaz ki pe done dan lekol pa adapte ek fason ki li aprann. I kapav ena lezot fakter osi ki pa pe fer li aprann. Me selman, osi, nou bizin realize ki pa tou zanfan ki akademikman doue. I ena diferan don e nou bizin les nou bann zanfan rod zot don. E epanouir dapre zot don e dapre zot talan ki zot inn ne avek. Enn lavi sinp. Enn ler nou, li osi enn tipe konplike letan nou dir, kone, nou pe viv enn lavi sinp, ena sa kote materyalistik, parey nou mansione, apre ena sa kote minimalizm, parey nou dir, kwa ki ou bizin dan lavi pou viv. Kwa e lekel ki inportan dan lavi? Parler, li enpe konplike pou dimoun, e nou tant pou tay deryer bann gro, gro kiksoz ki pa neseserman fer nou happy. Kwa ki devret matter, parey nou dir, dan nou lavi? Mo krwar sa, li pou depan lor sak individi, hein, li pou depan lor sak individi. Ena dimoun, ou kone, often, ena sa saying ki dir, larzan pa fer dimoun happy. Mwa, mo konn dimoun ki avek zot larzan, zot happy. Kone? Wi. Be apre, ena dimoun ki ena enn kantite larzan selman, zot pa happy. Happy. Ok? So, pou mwa, happiness, mo kapav dir relative, hein, li relative. Ena dimoun ki ena minimum, parey ou pe dir, ena li son ti lakaz, bomatin, li leve, li al pran bis, li al travay, ena li son bann zanfan, ena li enn bon lavi fami, e letan ou pou interakte avek zot, ou pou vwar they are a very happy family. E apre, ou pou interakte avek, ena lezot fami ki sakenn bomatin, li drive son Lexus, li desann pou al travay, e letan ou interakte ek zot, petet zot pa as happy. Just like ou pou ena bann ki li desann bomatin, zot drive zot gro loto, letan ou interakte avek zot, ou vwar pou dir zot happy. So, pou mwa, li relative, me selman, mo krwar li inportan pou nou vwar ki nou pa, mwa, mo krwar, sa, mo krwayans personel, ki nou pa devret pe focus zis lor bann kiksoz materyel dan lavi. Si nou focus zis lor kiksoz materyel, ena boukou kiksoz ki nou manke, bann ti kiksoz sinp. Parey mwa, kouma individi, mo fini travay, mo desann, mo asize Freedom Square, mo interakte ek mo bann marmay foutbol, e sa, i fer mwa happy. Ou kone? So, nou bizin regarde, nou bann human, koumsi kouma human being, nou bann emotional being, e sa relasion ki nou ena avek lezot dimoun, avek nou bann koleg, avek nou bann zanmi, dan nou lavi fami, dan nou relasion, sa li osi inportan. E often nou pe vwar ki ena boukou dimoun ki pa fer letan pou fami, pa pe fer letan. Nou enn sosiete ki tou dimoun ou koz avek zot, zot vreman busy. Ok, petet, mwa osi, la swar pou mwa fer enn tipe sa refleksion. Eski nou telman busy ki nou pa fer letan pou kamarad, nou pa fer letan pou sa interaksion ki nou devret fer pou nou zanfan? E sa osi, i tre inportan dan nou lavi. E letan i pas telman vit, hein? Ou ena zanfan, ou fek ne, before you know, zot pe gagn 30 an, pe gagn 35 an, ou pe vinn granmama. E ou pe demande kote letan inn ale. E ou pe demande kote letan inn ale, me selman sa ki nou devret realize, se enn kiksoz ki zame nou kapav vreman ratrape, se letan. Yeah. Letan inn fini pase, inn fini pase, e petet sa refleksion pou lane 22, se nou bizin demann nou lekor, akoz isi Sesel, tou dimoun telman busy. Nou vreman busy nou tou, ki nou pa pe fer letan pou nou lekor, nou pa pe fer letan pou kamarad, nou pa pe fer letan, ena de ler, pou letan pou kiksoz ki inportan. Li kapav enn tipe relate ek sa ki nou'nn dir o komansman, ki dan sa konpetision avek kamarad pou nou rod sa ki nou krwar pou fer nou happy. E ou kone, ou gagn, ou krwar li pou fer ou happy, li pa fer ou happy, ou rod sa lot, li still pa fer ou happy, ou rod sa lot, e apre, li vinn sa vicious cycle ki toultan ou pe run after kiksoz materyel pou ou vinn happy, kan pa sa ki pou fer ou happy. Ok? Enn ler kekfwa sa bann, ou kone, bann ti pti kiksoz, se sa ki pou amenn sa real happiness dan nou lavi. Kekfwa la, li letan pou nou take stock, kwa ki pou amenn sa real happiness dan nou lavi. Sinplisite. E petet sinplisite ki pou amenn enn tipe sa real happiness dan nou lavi. E osi enn letan ki boukou dimoun i deside, ou kone, mo pe antre dan 2022, ena dimoun ki mo pou bizin kit deryer, ou kone, ena dimoun ki vreman toxic, parey nou dir, i drain ou, mantalman, fizikman, ou dir, ou kone, mo bizin kit sa bann dimoun deryer. Ena dimoun, ou santi ou enn tipe koupab letan ou bizin fer sa, me selman i neseser. Akoz li inportan ki nou bizin, ena serten dimoun kit ater? Eski li enn bon kiksoz? Ena dimoun ou pou bizin kit ater. Ena dimoun, letan ou fer sa, zot krwar ou selfish dan ou lavi. Yeah. Mo krwar tou dimoun dan lavi, li devret gagn enn sans pou li sanze. E kiksoz ki nou pa kapav fer, se sanz enn lot dimoun. Yeah. Nou kapav donn li tool, nou kapav donn li loportinite, nou kapav donn li lankourazman, me alafin dizour, sa dimoun limem, li, li bizin fer sa conscious decision ki mwa, mo pou bizin sanze. E mo krwar nou koman bann individi, si ou ena sa bann dimoun dan ou lavi ki drain ou lenerzi, li fer ou sanze si ou pa careful. Akoz sa toxic lenerzi, li, ou pa pou kapav avek pou boukou letan e li pa pou sanz ou. E letan li koumans sanz ou, li pa neseserman sanz ou for the better. Li actually sanz ou for the worse. Yeah. E si ou ena sa bann dimoun dan ou lavi, ki ou santi ou donn zot tou sa loportinite pou zot sanze, e ou pou kone ou, ou pou vwar zot pa pe sanze. Mwa, mo advice ki mo done, avan ler nou antre dan 22, let go. Letting go, li pa ve dir letting go forever. Si sa dimoun, limem li conscious ki mo bizin sanz mo lavi, ou pa kone lavi season, non? Yeah. Kekfwa dan lot sezon, the future, ou kapav rezwenn li, kapav enn manm fami as well, li kapav enn zanmi, kapav enn koleg travay. Me selman at some point, letan ena enn dimoun ki pe inpakte ou lavi negativman, li pe fer ou vinn worse ki ou ti ete, let go. Yeah. Let go. Sa enn pe difisil, Madam Mohideen, letan nou dir, annou reste pozitiv. Ou kapav pozitiv enn semenn, de semenn, apre lensidan i arive ki ou santi ou lebra tonbe. Li pran boukou, mo pa kone si mo pou dir sa lexersis oubien enn bon pe pasians, enn bon pe focus pou kapav reste pozitiv. Pa boukou dimoun, nou bizin admet pou dir pa boukou dimoun ki kapav reste pozitiv. Eski ena enn, mo pa kone, enn sekre about how nou reste pozitiv? Mo krwar li ase fasil pou reste pozitiv, me selman li osi ena pou fer avek, ena de ler dimoun pa tro konpran sa konsep reste pozitiv. Ena dimoun i krwar letan ou reste pozitiv, ou pa zame have a bad day. Dimoun ki pozitiv will have bad day. Dimoun ki pozitiv, e ena zour ki ou sad. Kone, sa bann, akoz nou human being. Yeah. So, enn dimoun ki pozitiv, pou koumanse, ou bizin aksepte ki ou pou gagn sa bann lemosion human dan ou lavi, me selman ou pa focus ou lenerzi zis lor li. Ou acknowledge li. Kone, ozordi I've had a bad day. The fact that I've had a bad day ozordi pa ve dir I have a bad life. It was just a bad day. E ou kone demin, ou kone, i enn nouvo zour pou fer kiksoz diferaman. E mo krwar i kote ou focus ou lenerzi, hein. Yeah. Ena dimoun i focus zot lenerzi lor problem. Ena dimoun i telman focus lenerzi lor problem, letan ou donn zot solision, zot rod enn problem pou sa solision. Ok? For some reason, ou ti pe koz lor toxic people, bann dimoun ki toxic ena de ler i fer sa. Ou pe sey rod solision, ou pe sey ed li rod solision, tou solision ki ou propoze, li vwar enn problem avek. Enn dimoun ki pozitiv, i kone pou dir dan lavi pou toultan ena problem, e i focus lor rod solision pou problem ki ena dan so lavi. Yeah. E sa solision, ena ou vwar dan enn zour, ena ou vwar dan de zour, ena i pran ou plis letan. Parey mo ti dir o komansman, la, i ve dir ou bizin pran two step backward, reevalie, me selman ou focus ou lenerzi lor rod solision lor ou lavi. E si sa ki ou fer, apre, it's about choice. Yeah. Once ki ou vwar sa i enn solision, unless solision la, i pa neseserman sa ki nou anvi. Nou ti pe koz lor toxic people. Ena de ler ou ena enn dimoun toxic dan ou lavi, ou kone pou ou bouz devan, ou bizin tir sa dimoun toxic. Savedir ou bizin al fer enn choice. Ena de ler fer sa choice ki difisil. Difisil. Sa ki difisil. Sirtou si ou konn sa dimoun enn kantite letan, wi, ou petet enn dimoun ki dan ou fami, i enn bon zanmi, ou dan enn relasion avek. So, i enn pe difisil. Me selman, letan ou fer swa toultan, i ena loss as well. Ou bizin kone ki i ena enn loss ki pou arive, e sa loss, ou bizin pare, ou bizin met ou lekor pare ki mo pe al fer enn desizion, i pou ena sa loss, me sa i dan mo byenet, e akoz i dan mo byenet, sa ki pou keep mwa going. E si toultan, sorry, si toultan ou pe focus ou lenerzi lor rod solision ki ou ena dan ou lavi, rod solision pou bann ou problem e ou lavi reste pozitiv. Tre, tre interesan. Program la al sitan vit, pa reste nou boukou letan, me selman, mo le retourn lor sa bout la ki ou'nn dir, nou reset, nou refocus, nou rekoumanse otan kantite letan ki neseser. Akoz ena ou kone, nou dir, ah, ou kone, mo'nn fail, pa pou marse, lebra i tonbe, nou fini la mem. Li inportan ki nou reset, nou refocus, nou restart. Wi, well, dan mo style management, kot Institute, ena, well, i enn konsep management ki inn gagn reserse, e mo servi li enn kantite kot Institute, mo apel li a learning organization. Ok. E mo krwar i enn kiksoz ki ou kapav adapte dan ou lavi as well. Mo vwar lavi kouma enn journey. E dan sa journey lavi, letan ou pe ale, toulezour ena kiksoz ki ou aprann. E si toulezour, mo fer li toulezour, hein, si toulezour ou asize, ou fer refleksion lor ki'nn arive dan ou lavi, i ed ou pou ou kapav kone pou dir la, inn ler pou mwa pause, pou mwa reset. Yeah. Unfortunately, ena boukou dimoun ki zot lavi, mo apel li enn roller coaster ki pa arete, hein. Ou bog down avek tou kiksoz ki pe arive, al travay, monte, kwi manze, fer zanfan fer homework, ou pa kapav respire, ou pa kapav pran sa time out. Wi, e nou fer sa tan, koumsi i enn vicious cycle. Nou pa pran sa letan pou nou pause. E mwa, mo apel li, ena de ler, mo apel li enn spiritual maintenance, ki tanzantan, mo asiz enn kou, mo reflect lor mo lavi. E sa i enn kiksoz ki mo krwar dimoun si fer, reflect. Like mo ti dir o komansman, nou pa perfect human being, non? Ena kiksoz ki nou pou bien fer. E sa time out pou regard ou lavi, pou pause, pou kone pou dir sa ki fode delete, delete. Sa ki nou pou bizin kone, ki bann nouvo goal ou pou ena, ki pou enrich ou lavi, ou set sa bann goal. E it's kind of prezant liv ou lavi avek enn purpose, akoz tanzantan ou ena nouvo kiksoz dan ou lavi ki ou ti a kontan achieve. E letan ou ena sa goal dan ou lavi, ou ena sa purpose, distraction pa amenn ou dan bann kiksoz kot ou pa anvi amene. Ok? Ena dimoun, par exanp, kouma ou ofer li enn kiksoz, li pa gete si sa i align avek sa ki li anvi, ou ale, li al laba, e lot i ofer li, li al laba. Prezan, ena enn lavi ki pa focus, li all over the place. Yeah. E sa osi i ede pou ena enn lavi ki ase hectic. So, sa arete tanzantan, ena dimoun i apel li self-care. Si nou fer sa tanzantan, i ede pou ena enn lavi ki pli balanse, e dan sa lavi ki pli balanse, i ed ou pou kapav focus lor ou lavi profesionel, lor ou lavi personel, e osi bann lezot eleman dan ou lavi pou kapav reste, well, enn citizen ki balanse, ki happy. Excelant, nou ariv alafin, me selman zis avan nou termine, mersi, nou pe rantre 2022, konsey ki nou pe done tanto, se ki manier pou antre li dan enn fason pozitiv. Ki ou mesaz, ki konsey ou pou donn nou bann dimoun ki alekout? Well, pou koumanse, mwa, mo ti a dir avek dimoun ki, letan nou pe fer nou evaliasion 2021, pa focus lor zis bann kiksoz negativ ki'nn arive, akoz inn ena boukou kiksoz pozitiv as well. Apre, mo ti a dir, anou pa fer sa, ou kone, i enn vicious cycle, tou le Zanvie nou fer rezolision lane. Mem dan mo teaching, ena de ler, mo dir, apre nou lavi kontign parey labitid. Apre, letan bann Oktob, Novanm ki nou realize nou ti fer rezolision, akoz nou pe al fer nouvo rezolision. Anou fer nou lavi enn lavi ki continuously nou fer rezolision. Ena rezolision ki ou fer Zanvie, Mars, Avril, nepli relevan petet. Si nou pe continuously fer sa rezolision, nou ava continuously pe set bann goals nou lavi, e sa ki ed nou pou nou fer sa personal transformation. So, mwa ki mo advice se, anou aret compete ek lezot, anou aret rod success ki lezot dimoun i ena, be unique, be our own self, and let's go out there and be happy, nou. E osi, letan nou happy individual, then nou ava ena enn sosiete, mo krwar ki dimoun a viv enn tipe pli bien kamarad, e nou ava ena enn sosiete ki enn tipe pli happy as well. Tousala zot montre bien si kot Linstiti Guy Morel, li form parti zot bann Guy Morel Institute, actually, nou'nn sanz enn tipe curriculum pou apepre 4 an la, kot nou'nn vwar, nou donn enn kantite, ki manier mo pou dir sa, tools pou dimoun vinn pli prodiktiv, me nou pa ti neseserman pe vwar sa prodiktivite ki nou, nou ti a kontan vwar. So, nou'nn amenn sa eleman transformasion. E nou, nou krwar enn decent citizen, enn dimoun ki limem li, i empowered, i kone ki anvi dan so lavi, indirekteman, i vinn productive. Excellent. So, nou travay lor sa bout, be selman nou osi donn li tool ki letan i kone ki anvi dan lavi, i kapav servi sa tool to be productive, pou li be the individual ki li anvi, pa an konpetision avek personn. Mersi boukou. Nou bien apresie ki ou'nn fer letan pou koz avek nou. Food for thought, boukou kiksoz ki ou'nn dir ki tre pozitif. Mo swete bann dimoun ki alekout, zot a port latansion lor la. Mo swet ou bonn sans, ou avek ou lekip pou 2022 e bonn ane. E mwa, mo ti a swet ou e osi tou dimoun ki alekout enn bonn ane 22. E fot espere, si nou fer sa revi ankor lafin lane 22, i ava ena boukou dimoun ki pe ekoute, ki pe dir, be, enn bon pe kiksoz ki mo'nn tande, mo'nn aplike e mo actually a better individual because of that. Anfin, ena ki lor program pou lane prosenn. Thank you. E vwala, mersi boukou pou ou osi ki'nn swiv sa enn lemision de lapar lekip Tête à Tête. Mo profite pou dir ou mersi, ou ki'nn fidel pandan 2021, e biensir, bonn ane, nou ava rezwenn lane prosenn. E mo pou rezwenn ou pli tar an Zanvie, akoz nou pou pran enn ti poz la Tête à Tête, nou pou rezwenn tar an Zanvie pou bann nouvo program. E ziska ki nou rezwenn, port bien, parey nou dir, bonn ane, e mo swete 2022 i enn lane exselan pou ou. Bonn kontiniasion lor SBC.